No, peb tuaj pais nce pob tsuas neej seb, peb tuaj pais plaub leeg, tuaj thoob thiaj ua si. Ua kaj peb los pais fwm ngas, peb tuaj pais nce pob tsuas plaub leeg. Tsis muaj hluas nkauj nrog ces yus lam tuaj yus. Txaus ntshai thiab kuj zoo nkauj thiab, pob tsuas phem dhau lawm. Nyob xais Xoom Npuas na, nyob Moos Cab na no. Lub qhov tsua dub nciab no hauv lawv cia li teem teem pais pais xwb pais. Ci lawm. Sab tiag tiag, txog siav cuag tsi xwb. Tej qho pais tsis laib ces lawv ua ntaiv no xwb. Txhob ntsia cov qhov tsua koj tsam ces poob plig os. Sab tas. Nce tus ntaiv no saud. Ib theem ib theem ib theem no nto saud lawm. Txaus ntshai dhau tej ntaiv no. Tej ntaiv los ua ntev los tuaj ntxhuav tas. Txaus ntshai kawg. Sab tshaj li thiab. Qhov tsua no koj haus thiab. Muaj pob tsuas koj haus thiab. Tsua dub nciab no haus muaj cov qhov, tej kis zeb tej kis zeb no rau dub nciab puab haus tab sis mas tsis tau luag ntsia li os. Nce tej tug ntaiv. Sab tiag tiag. Nqa hnab npias saib, yuav hnab npias coj pais haus saum roob na. Wb ua ntej tshuav ob tug npawg nkawd tseem lawv qab nram no tuaj, tau dub lug dub lug hauv no lawm. Tuaj txog sab Xais Xoom Npuas no mas tej roob zeb roob tsua no mas zoo nkauj tiag tiag. Tej qhov ntxim pais tsis laib ces lawv kuj ua tej tug ntaiv ntoo no nce pais na. Tus npawg twb ua ntej saum no lawm, tshuav ob tug tseem tuaj tuaj txog no, peb plaub leeg xwb. Twb yuav nto qhov no, sab kawg. Pob saud li. Neeg mas tuaj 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 du lug, tuaj txog lub zos no yog nroog Moos Cab na, nroog Xais Xoom Npuas na. Xais Xoom Npuas mas roob zeb roob tsua zoo nkauj tiag tiag. Roob zeb roob tsua nkaus xwb. Pob tsuas ces, pob tsuas thiab roob hav sawv tag nrho ob sab lub zos nyob hauv plawv xwb. Peb nce mus kom kawg nkaus puag saud saib zoo cas. Tej qhov tsua mas dub nciab no rau hauv xwb ntxim muaj nas ntsooj kawg. Pob tsuas. Tej qho ntxim pais tsis tau ces lawv kuj ua ntaiv thiab tab sis cov ntaiv no cas zoo li qub luaj txaus ntshai tag npaum thiab. Npawg twb dawb lias dawb lias puag pem, kuv ces caum tsis tau li kuv. A, koj ces tsheb no. Sab kawg nkaus. Tuaj pais puag saum no, ces mus kom nto kiag mas thaij nej saib txoj kev ces pais li qhov cov pob tsuas daj lis no pem. Nce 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 du lug li lawm. Leej twg xav tuaj pais ncig ua si pob tsuas neej zeb ces tuaj peb pais. Zos Moos Cab, sab no kuj yog tsev ib co zos thiab, no kuj muaj ib co tsev thiab. Cov no cov tsev puag hauv, tej no pob tsuas pob tsuas xwb, pob tsuas pob tsuas los puag tid li. Sab kawg nkaus. Nce tuaj hauv tuaj txog saum no xwb ces tau ib ce hws twb tsis tau nto thiab tsuas puag saud thiab. Txaus ntshai tshaj plaws li tej no. Khuv xim kawg nkaus qhov yus tsis muaj hluas nkauj nrog yus tuaj. Yog hluas nkauj tuaj thiab ntshe twb tsis sab npaum no thiab, ntshe lom zem tshaj no. Zoo nkauj kawg nkaus lawm tuaj txog saum no na. Pom tag nrho lub nroog Mus Cab rau ntawd rau puag tim. Sab kawg nkaus. Ces peb mus kom nto plaws rau puag saud seb zoo cas. Tsis noj ces kuv caum tsis tau tus npawg ntawd li, nws ces nto puag saum ub. Tsis tau tuaj dua li tej no, qhov tuaj thawj zaug no xwb. Txaus ntshai kawg thiab. Pom Mus Cab qhav tiag tiag. Pom Xaiv Xus Npus, pom tag nrho lub zos. Qhov no nyob puag saum ib nta tsua, thaij tuaj pais rau hauv Mus Cab ces zoo no. Sab kawg kawg, sab tiag tiag. Thaub qhov no puas tau nto na? Tsuas puag tod thiab los? Tig sab tom no tsis pom lawv cov zos rau qhov nti lawm. Tsis tau nto thiab na. Ntawm lawv ua ib lub tsev so tab sis mas peb tej zaum peb mus so no peb mus kom nto plaws peb mam so. Cas lawv ua cov ntaiv cov txiag no txaus ntshai luaj li, ntxim poob tas npaum li. Neeg mas tuaj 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 tuaj, kev du lug xwb. Lawv lub tsev no nyob ua si. Luag ntxhi sab thaub, puas sab thiab yog? Tsis sab thiab. Tsis sab thiab los? Cas kuv sab tag npaum li. Li ntawd los? Tsis sab sis tawm hws me ntsis. Tsis tau txog wb tau ntej lawm. Zoo nkauj tiag tiag. Lawv ua ib lub me nyuam tsev qhov no, tuaj txog ces lawv xyab hlawv ntawv muab qhob noom muab ub muab no rau no thiab na, tab sis mas kuv maj ces kuv ua ntej lawv qab lawv mam muab. Kuv niag os mus tsis tshua tau kev thiab ces kuv ua ntej. Nce kom nto plaws peb mam mus saib na. Tej pob zeb pob tsuas mas zoo nkauj tiag tiag. Tsuas no lawv cav xwb, muab cov hluas nkauj tuaj txog tid thiab. Nroog Moos Cab mas zoo nkauj tshaj plaws li. Qhov no ntis ntis tsob ntoo no tsis tshua pom tseeb tab sis mas tim no kev ces dawb paug rau puag tid, puag tim daws. Txoj kev pais qhov no tid ces pais rau zos Mos Oo na. Ho nram no ces xyov pais qhov twg li thiab tsis paub thiab. Kuv tsuas paub txoj pais Mos Oo xwb. Ib txog nram no ces zoo nkaus yog pais sab Mos Oo na, puag tim no, puag tim no ces pais Mos Oo. Tuaj ntej saum no tus npawg tseem nyob no, tsis tau ob tug npawg lawv qab. Pob tsuas mas zoo nkauj tiag tiag li. Xav xwm mus ces pob tsuas li pob tsuas, cov dub vog puag tim no pob tsuas. Pob tsuas li pob tsuas rau puag tid li. Nyob hauv ntsia tuaj nkaus tus kuj tsis siab thiab tab sis mas nce tuaj txog saum no sab kawg nkaus thiab. Muaj tej tsob paj liab ploog hauv no kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tej no mas zoo coj hluas nkauj nrog yus tuaj xwb tab sis mas khuv xim kawg tsis muaj hluas nkauj li. Ntev ntev mam tuaj txog ib zaug, qhov no kuv tuaj thawj zaug no xwb. Lawv tuaj txog hauv no, ob tug npawg tuaj txog hauv no. Lawv mas xa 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 kev du lug no rau puag tod li xwb. Tej qhov twg lawv pais tsis laib ces lawv muab ntoo thaiv thaiv thiab muab ntoo tuav tuav no pais. Qhov no yog qhov nto plaws, nto plaws qhov no ntawm lub pob tsuas lub siab, qhov siab tshaj plaws ntawm lub pob tsuas no. Tab sis mas tseem tshuav cov puag tim no, cov tim no tsis tau mus nce dua, xyov nce laib los tsis laib li. Cov tim no saib raws xab phaj mas ntxim yuav tau thiab tab sis mas ho tsis tau muaj leej twg loo thwj ua pais ua chaw thoob thiaj rau. Ces peb mus saib tom ntej. Peb ces tuaj nto plaws, peb tuaj txog saum no. Saum qhov dua thiab yom. Pob tsuas dawb paug. Zoo nkauj tiag tiag, tuaj txog thawj zaug zaum no. Kev ces dawb paug rau puag tid. Zos. Zos, lub pob tsuas nyob plawv zos ncig dhau tag. Pob tsuas, pob tsuas, pob tsuas, pob tsuas puag tid, ploj ntais puag tid li. Nplooj kawg nkaus tuaj txog no mas thaij no rau no kho siab zim xwb. Cua tuaj ntxiag li saum no. Ib thaj ntshai ib thaj zoo siab tias tau tuaj pom. Tuaj txog saum no tau luag nti li rau qhov tej pob tsuas no ces ua qub zeb qub tsua ntse ntse tau luag tsam poob thiab. Ua qhov zeb qhov tsua no. Neeg tuaj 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 tej pob zeb no mas luag luag. Tam no tuaj tuaj los tuaj txog tej no ces zoo nkauj tuaj txog kho siab kawg. Neeg tuaj coob kawg, muaj ib tug hluas nkauj hluas nraug tuaj txog no. Puag tim lawv txoj kev liab no puag tim txoj kev dawb lias puag tim yawg Pais Vias na. Pob tsuas pob tsuas los puag pem, muaj txoj kev dawb dawb no pem ces pais Phum Npiab na, pais rau pem lawv tej nyuam qus pais rau Phum Npiab. Coj peb los mus saib no lwm zaus peb mam tuaj dua. Nyob zoo sawv daws.